Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kadua nang aldo ning oktaba ning Paskua. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Ison, at Senior Choir. Birthday Thanksgiving nang Leomar Panganoran. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Ditz and Lita David and family. John Rose Tolentino and family. Robert Pangilinan. Speedy recovery, Chismel de Alca, Angel Pajardo. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lerna Panganoran, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Trixia, 9 days, Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Ponciano, Eleuterio, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Jesus, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiabe king terak ning yatung magsaya, kaniting piesta na ning lugud ning Dios, mula ing karin angga na ning sablang lelangan, Kristong Ginung Talapagligtas, sinubli yang mebie, migising katau, e na matutug pa, salubung king aldo a saslag na, kang Kristong megabus, Korderong midaun, dalumdum ning mengilid a mingan. Makiabe king terak ning yatung magsaya, kaniting piesta na ning lugud ning Dios, mula ing karin angga na ning sablang lelangan, Kristong Ginung Talapagligtas, sinubli yang mebie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. Happy Easter pa rin. Easter pu, Among. Atyu ta pa keng kadua na pung aldo niting pekamaulang diling piesta tamu anting Katoliko. Ing ausa kaniting parminggu, ing Oktaba ning Paskua. Nya bang kanita maging karapat-dapat tang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, aminan ta la pa't pagsisian ding kasalanan tamu, anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginu, ikeng pakilala king dalan painturu king bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikeng sinubling mebie Kristo, a pepakit karing babai, Dominggung abak a maranun, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikeng mibangun at pepasubling mie kang Jesus, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Pupurian, parangalan, paligayan, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, alang patanat meng palabungan ing kekang Santa Iglesia, kapamilatan ning pamanyagdag mung bayung anib king kekang pamilya. Saupan mu kaming ganap karing aldo-aldo ming pamibie-bie king binyag a tinggap mi kambe na ning kasalpantayanan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kanita tinalakad ya i Pedro at ding 11 a apostol, at ngana migsalitang masikan karing tau, Kabalen a Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, pakiramdaman yu ku, at paintulut yung sabian ku kekayu nung nanu ing kabaldugan na niti. I Jesus ning Nazaret, ya ing taung tinubud na ning Dios, at ing pangatuburan na king Dios, mipakilalang masala kekayu king kapamilatan da ring milagru, ding mangapagmulalang bage, at ding tanda a depat na ning Dios king kapamilatan na. Ikayu mismu balu yu iti, uling keti mismu libutad yu karin mepalyari. Ing Dios king sarili nang kaburian at kabiasnan, telaga na nang makapauna king miyabie i Jesus kekayu, at pete ye inyang paintulut yung ipaku re king krus ding e mayap a tau. Dapot pepasublian neng mie ning Dios, niligtas ne king upaya na ning kamatayan. Uling e malyari kapilan man ing bihaga ne ning kamatayan. Uling sasabian nang David ing tungkul keya, ngana, Ikit ke ing Ginu, atyu king arapan ku king sablang panaun, atyu king banda kung wanan, ban e ku maligalig. Uli na niti, mesaya ya ining pusu ku, at ing dila ku magkanta yang mitmuntula. Miyatdan ya namang matibe kapanayan ing katawan ku, uling e me lakuan ing kaladua ku, at e me paburen king tuknangan da ring mete, ni e mu paintulut king ining kekang banal takman yang kasiran. Pepakilala mu la kaku ding dalan ning bie, at katmuan mu ku king tula, uling atyu ka king siping ku. Kapatad, e na alingad ning ninuman king i David a kekatamung makatua mete ne at makakutkut. Atyu pa rin libutad tamu ing pantiu na. Anti na ning metung yang propeta, balu na king ing Dios pengaku na't simpake ya ing gawan neng kayalili na bilang ari, ing metung karing lahi na. Ikit na nang makapauna ing daptan na ning Dios. Inya ing sinabi na makatungkul king pangasubli nang mie ning Kristo. Ya kabud itang sasabian nang, e mi paburen king tuknangan da ring mete. E ya mebuluk king kutkutan ing keyang katawan. Binangun ne at pepasubliang mie ning Dios at iti mismung i Jesus, at ikami ngan testigu kami kaniti. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. King Dios kakung sabian, ika ing kakung bukud panginmuan, nanumang mayap a atyu kaku, binie mu. O Dios ko, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing Ginu kaku yang purian, uling kaku babie yang mayap a dalan, ban kakung tuntunan, tatayran ne ing kakung kaisipan king kapitangan ning kabengian. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e mauugun. O Dios ku, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matutula yang kakung kaladua, pati pamikakatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king tuknangan da ring mete, ni e mu itulut king ing kekang kakaluguran, dundungan ne ing kutkutan. O Dios ku, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Ing dalan a papunta king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante, ing saup mu magdalan tulang alang kapupusan. O Dios ku, ingatan mu ku, uling ika ing kakung panaligan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inya memalagwa lang meko ring babai king kutkutan. Miyabe ing takut ampon ing tula ra, at pupulai lang minta karing alagad. Kanita, seganan na lang Jesus at ngana, "Kapayapan kekayu." Linapit la kang Jesus ding babai, siniklaud la at simban de, at pengaul de bitis. Nganang Jesus karela, "E kayu mitatakutan. Puntalan yu la ring kapatad ku at sabian yu karela king munta la Galilea, akit da ku karin." Kalako da karin ding aduang babai, mibalik la king siudad ding aliwa karing sundalus a magbante king kutkutan. Belita ra karing pamuntuk da ring pari ing sablang mepalyari. Mekipulung la ring pamuntuk da ring pari karing makatua na ning balen at misabi-sabi la. Dininan da lang maragul a alaga ring sundalus, ngarang minye bilin karela, "Sabian yu king dinatang la inyang bengi ding alagad na, at penako re ing bangke na kabang matudtud kayu. Nung sakaling abalita na ning gobernador yan, ikami nang bala. Ikami mismu pakisabian mi ya, at ala na kayung pigaganakan pa." Tinggap da la ring sundalus ding salapi at tilupad la king pisabi. Anggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Judio. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Ang atin pong ebanghelyo ngayon ay sinasalaysay ang unang karanasan ng mga alagad ng Panginoon, ito mga babae, ang muling pagkabuhay. Pero kung iurong mo po ito, actually, kay San Mateo, dalawang grupo yung nakasaksi sa nangyari dun sa puntod. No? Yung unang tapok o grupo ay yung mga kababaihan, at yung kalawang grupo, itong mga sundalo. Nagkaroon sila ng same experience ng event, no? Pero nagkaiba lang nung iba yung kwento ng mga kababaihan, ng kanilang naranasan, At iniba ng mga sundalo ang kanilang nakita dahil sila'y sinuhulan, no? So, noon pa man po, mayroon na nang nagpapakalat ng fake news dahil sila'y nababayaran, no? No? Dito nga po, yung bandang huli ng ating binasa ngayon, sabi ni San Mateo, tinggap da la ring sundalus ding salapi at tinupad la king pisabi. Anggaman king kasalukuyan, makanyan ing balitang mikakalat karing Hudyo. So, nung panahon pa yon, eh, yung fake news ang kumakalat sa mga Hudyo. Yung kwento ng mga sundalo na dumating daw ng hating gabi yung mga alagad ni Jesus at kinuha yung bangkay, kaya ito'y nawawala. Na, pero side by side na, sa kumakalat na ito ng istorya ng mga sundalo, na gawa-gawa lamang, fake news, dahil nasuhulan sila, na, eh, yung pagkalat naman ng mga alagad ng Panginoon ng kanilang mga karanasan na si Jesus ay tunay na buhay. Na, 2,000 years later, ngayon, ano bang mas kumakalat na balita? Na ninakaw pa yung bangkay ng Panginoon at na siya ba'y tunay na nabuhay na mag-uli? Kung titignan po natin, mas nanaig ngayon ang paniniwala na si Jesus ay nabuhay na mag-uli. Yung kwento na ninakaw ng mga alagad ang bangkay ni Jesus, eh, wala na po. Ibig sabihin, ang anumang kasinungalingan, anumang gawa-gawa lamang, hindi ito mananatili. Ang mananaig lagi ay ang katotohanan. Na ang totoo ang mangingibabaw. Ano? At yan po yung mensahe ng Easter season, na mananaig lagi ang katotohanan dahil yan ang dala ng Panginoon. No? At tayo po bilang mga Kristiyano, Katoliko, wag nating kalimutan, we should be bearers of the truth. Na tayo dapat e tagadala ng katotohanan, hindi ng kasinungalingan. Na, at ulit po, parating ang eleksyon, wag nating hayaang pagamit tayo sa kasinungalingan, sa paggawa ng mga istorya lamang para lang pagandahin ang imahe ng isang tao, gagawa ng magandang istorya, isang politiko na hindi naman pala totoo, no? O kaya naman gagawa ng istorya ang isang kalaban sa politika para lang siraan. No? Para sa atin, bilang mga Katoliko, bilang Kristiyano, huwag tayong pagamit na ang kasinungalingan at gawa-gawa lamang ang ating ikuwento, kundi dapat misyon natin na ang katotohanan siyang dapat manaig at mangibabaw sa anumang kwento, ke politika man yan, ke usapin nyo dyan sa barangay ninyo, no? Even in the personal level, na mas maganda na panindigan na ang katotohanan, no? At ito yung tunay nating isiwalat, no? At sabi nga ng Panginoon, "And the truth will set you free." Amen. Ngayon po'y ating idulog sa pahintang mga kahilingan, tayong lahat na isinusugo ng Panginoong muling nabuhay para dalhin ang katotohanan sa buong mundo. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami." Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding pastul manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala nang Kristo, ing mayap a pastul, karela ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kabilugan a yatu makapagsaya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang mialilan tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ban ing kekatamung komunidad, mika kasalpantayanan ya sa, at tetagan mu ne patutu, king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibuklat me ing pusu mu kekami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan, king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pigkaluban mu keng bayung sala, kapamilatan ning binyag at ning pamipasiag king lagyu mu. Tanggapan mu reting ain ding kekang anak, at idala mu ke sana king alang anggang tula arapan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakripisyo Paskual mi ya. Ing tune Kordero milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang ne ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kayabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ka, Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami manyad lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, linupig mu, ing kamatayan mi, ing pangasubli mung mebie, sipni mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, Ginung Jesus, datang ka, datang kang maligaya. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ing lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 alleluia, amen, alleluia, alleluia. Purian ya ing Dios, purian ya ing Dios. Amen, alleluia. Alleluia. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. At pu, mikakapatad, masia tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan kekayu ngan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panintunan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Panintunan keni, ing mabie busal da ring Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan, ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina, ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau, ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning metung sikluban, ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing butanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manatili sanang lalabung karing pusu mi ing bie a tinggap mi kareting sakramento ning kekaming pangakabus. Kabang antabenan mu kami kekaba ning dalan ning alang anggang kaligtasan, gawan mu ke sanang karapat-dapat karing dakal mung kalam. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Mete tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kaparang tau. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya. Aleluya, aleluya. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat. Hapon po bukas ang misa natin.